Aqagu kommuninut qinersisussanngorpugut. Kommuninilu borgmesterit kikkuussanersut aamma paasissavagut. Qineqqusaarnermi naggasiutitut partiit siuttui unnummut oqalliseqatigissavagut, isiginnaarluarisi. Siullermik partiit siuttui tikilluaritsi. Kommunit minnerit siornaalli pisortat suliffeqarfiutaannik Nuummiit illoqarfinnut allanut nussuinissamik piumasaqarput. Taanna pillugu paasiniaaffigilaarusuppassi aap naaggaluunniit pisortat suliffeqarfii Nuummiit illoqarfinnut allanut nuunneqassappat? Atassumminngaanniit Siverth K. Heilmann. Isumaqarpunga eqqartoqqaartariaqaripput. Eqqartorneqaqqaassaaq. Hans Enoksen. Nunap sinnerani inuit ineriartoqataarusupput, aappi. Aappi. Kim Kielsen. Naalakkersuinikkut aalajangerparput februaarip ingerlanerani. Aap. Aap. Randi Vestergaard Evaldsen. Demokraatininngaanniit isumaqanngilagut nussuisoqassasoq, isumaqarpugut inerisarneqassasut sineriak, aap, kisianni inuussutissarsiutit aammalu namminersortut inerisaassapput. Aap. Sara Olsvig. Tulluartut nuunneqarsinnaapput, kisianni 600-unissaat ilimaginngilarput Inuit Ataqatigiinniit. Misissugassat amerlaqaat aamma aningaasartuutit tassa misissorluaqqaassapput. Aap. Uani Nuuk innuttaqqortusiartuinnartoq sooq Nuummiit suliffeqarfiit nuunneqassappat, Kim Kielsen? Paasinngivippakka aasiit. Nuuk innuttaqqortusiartuinnaavissoq suliffeqarfiit sooq illoqarfinnut allanut nuunneqassappat? Tassa uani illoqarfinnut allanut nuunneqarnissaanut una peqqutaavoq. Illoqarfinniipput allat ilinniarfiit taakkuffaarit. Taamaammat ataatsimoortinniarpagut, soorlu niuernermut ilinniarfik Qaqortumiippoq, taava taqqavunga nuunniarlugu niuernermut ilinniarfik tamaaniitsoq, assassornermut ilinniarfik maaniitsoq, Sisimiunut eqiteritillugit, ataatsimoortillugit. Taavali makkua eqqumiitsuliornermut ilinniarfik Aasiannut nuutsinniarparput, isumaginninnermut tunngassuteqartut Ilulissanut. Tassa taakkuupput massakkuugallartut aalajangiiffigineqartut nuunneqartussat. Sara Olsvig, Inuit Ataqatigiit, ilassutissavarpit? Misissorneqarpoq massakkut Naalakkersuisuni ilinniarfiit taakkorpiaat nuunneqassappata qanoq kinguneqassanersoq. Assersuutigalugu isumaginninnermut siunnersortit ilinniartitaanerat Nuumminngaanniit Ilulissanut nuunneqassappat, taava pitsaassutsikkut appariaateqannginnissaa qulakkiivinneqaqqaassaaq. Tassani Naalakkersuisut misissuipput, kisianni aamma oqaqqissuunga, suliffeqarfippassuit nuunnissaat samminatigut, akisussaaffiit Namminersorlutik Oqartussanik suliassaqarfinni akisussaaffiit kommuninut qangali nuussorniakkagut, kommunit kattunnerisaat aamma siunertarisaat, taanna siulliunniartigu kommuninilu piareersartoqassaaq Inuit Ataqatigiit siuttoralugit akisussaaffinnik tigusinissamut. Ja. Kim Kielsen, ilassutissavarput? Aap, tassunga, tassa oqarsinnaavunga februaarip ingerlanerani nuussunissaq aalajangerneqareerpoq, aamma politikkikkut ataqatigiissaarasut tassani ersarissumik oqariartuuteqarfigineqarnikuupput nuuttoqassasoq, aamma taakkua ilinniarfiit tassa ullulerneqaannartussaapput massakkut qanoq ittut nuunneqarnissaat. Misissuinerit, misissuinerit, misissuinerit eqqartorneqaqattaartarput. Aap, akeqassooq nuullugit. Kisianni aamma maaniitillugit aamma akeqarpoq. Sinerissami nuuttussat tassa taakku tikikkoreerpagut, Naalakkersuisut isummerfigereerpagut, nuussapput. Aap. Siverth K. Heilmann, misissuinerit, misissuinerit, misissuisoqartareerpoq. Illoqarfiit arlallit imaluunniit borgmesterit pingasuusut maannakkut piumasaqareerput. Taanna naammanngila? Tassami Siumukkormiut naalakkersuisuutit imaluunniit siuttui taamatut borgmesteriusut aamma aalajangernikuupput. Kisianni Maniitsumi uagut misilittagaqarfiginerpaarput. Nussorfigineqarluta, qimanneqarlutalu. Ila tamakkua ilaqutariinnik avissaartortitsisarput aamma isumaqarpunga nalilersuilluaqqaartoqartariaqartoq. Soormi aamma eqqartorneqarnerunianngila, Inatsisartuni kommunit akisussaaffiit tigunissaannik eqqartuisarpugut. Taavalu aamma suli tigunngisagut ilai akisussaaffinnik aamma kommuni nuussisoqarsinnaanngilaa. Isumaqarpunga tamakku soqutiginassasoq kommuninngortussat politikkikkut aalajangertoqarsimareeraluarpalluunniit innuttaasut kommuniusullu eqqartoqatigiittariaqartut. Kim Kielsen, tassunga ilassutissavarputit? Aap, tassa nussugassat assigiinngitsut eqqartorneqaqattaartarnikuupput. Aamma kommunerujussuanngortitsinermi akisussaaffiit sorliit nussorneqassanersut taamanikkut suliakkiissutigineqarpoq. Taamaammat suliassat taakku aamma qimerloorpagut, kisianni ulloq manna tikillugu qassimitaava apuuppat kommuninut ikeqqaat, taamaammat taanna suliaq aallartisaqqinnikuuarput piviusunngortariaqarpoq. Taamaammat aamma kommunit taakkua kommunerujussuanngornikut ilaatigut ajornartorsiortarsimapput, akisussaaffiit ilaannakortumik pissarsiatik tiginikuugamikkit, taava saniatigut nanertiitissat suli amerlanerit tigeqqaarlugit. Malitseqannginnami ajoriloortumik Nuumminngaanniit massakkumut ikippallaat nuunneqarsimapput. Yes. Qujanaq. Hans Enoksen. Tassa Nuuk kisimi nunatsinni illoqarfiunngilaq, aamma illoqarfiit anginerit kisimiinngillat. Nunap sinnera inoqarpoq siammasissumik nunaqarfippassuarnik illoqarfinnik isorliunerusunik. Taakkua aamma pisariaqartippaat inuttut ineriartornissartik, ineriartornermi peqataatinneqarnissartik. Kommunerujussuit oqartussaaffii siammarterneqarpata allaqqussinnaanngivippoq suliassat ilarpassui kommuninut nuuttussaammata. Tassanilu suliffiit amerlasuut aamma malinnaassaapput. Taamaammat isumaqarpunga apeqqusinngilluinnaqqissaarlugu taamatut nussuiniarneq, taava pitsaasumik nuussinissaq aqqutissiuuttariaqaripput, nunammi sinnera inoqarpoq ineriartornermi peqataarusuttunik, naligitinneqarusuttunik, imaaginnassanngitsoq akileraarnikuuinnaq taamaallaat illoqarfiit anginerit allat ineriartorneranut akiliiqataassasut. Aamma akiliinikkut akiliutaasa sunniutissaat sumiiffimmi misigineqartariaqalerput. Aap. Randi Vestergaard Evaldsen, uani Demokraatit tassunga suliniummut naaggaarput. Kommunit allat taava qanoq siuarsarneqassappat suliffinnik nussuisoqassanngippat? Siullermik eqqarsaatigilluaqqissaartariaqarparput videorapportia qanoq oqarnersoq. Suliffik ataaseq, inuk ataaseq nuullugu 1 million missaani akeqassaaq minnerpaamik. Suliffiit tamarmik uku 600 nuunneqassappata halv milliardimik akeqassaaq. Taamaammat asuli taamatut oqaasertalersuinnarsinnaanngilagut. Akisoorujussuuvoq, soorlu aningaasat taakku atornianngilagut ilinniartitaanermut, atuarfeqarfinnut assigisaanullu. Uani pingaaruteqaqqinnaarpoq oqaatigissallugu aap sineriak aamma inerisarneqassaaq. Kisianni inerisarneqassappat inuussutissarsiutit namminersortut nutaaliornerillu. Uani pisortaqarfinninngaanniit taamannak isumalluuteqaannarnik imaluunniit nussuiniaannarnik taanna atorunnaartariaqarpoq. Isumaqarpunga aamma ataqqisariaqarpoq, siulersuisoqarpoq uku atorfippassuit amerlasuut. KANUKOKA aamma assersuutigigutsigu sooruna Maniitsumi nuunneqarmat sulisut aamma nooqataanngitsut. Taakku tassami takoriikkagut qanoq kinguneqartarnersut taakku eqqarsaatigisariaqarpagut taamani asuli neriorsuiluttuinnarnata. Tassa imaappoq aqagu qinersinermi Demokraatit taaneqarpata suliffiit nuunnginnissaannut aamma taasineruvoq. Tassa suliffeqarfiit massakkut piusut maaniittut imaluunniit sinerissamiittut tassaniipput isumaqarami tassaniinnissaminut. Kisianni eqqartueqataasoqarsinnaavoq, kisianni inatsisiliortut assersuutigalugu 11 Nanortalimmi nuunnissaat taanna piviusorsiunngilaq. KANUKOKA assersuusiareqqilaariartigu inuit nooqataanngillat. Asuli aamma ilaqutariit illoqarfigisaminngaanniit taamani pinngitsaalillugit nuutsinneqarsinnaanngillat. Inuk nammineq kiffaanngissuseqarpoq aalajangissallugu sumi najugaqassalluni. Aap, qujanaq. Kim Kielsen. Aap, uani 600 eqqartorneqarput. Tassa taakkua borgmesterit pingasut siunnersuutaat. Taanna uagut eqqartunngilarput. Uagut eqqartorpugut ilinniarfiit taakkua sisamat tassa nuunneqarnissaat. Ukua borgmesterit oqariartuutaat tassa taamanikkut eqqartorneqarput, ilaana aamma kisitsiserpassuit taakkartorneqarput. Kisianni aamma suliffiit tamarmik tamakku aamma naleqarput maaniikkaluarpataluunniit sinerissamiikkaluarpataluunniit. Taamaammat massakkorpiaq eqqartorpugut ilinniarfiit taakku sisamat nuunneqarnissaat. Sooq avinneqassappat, suut marlunnik siulersuisoqassuugut assigiinngitsunik inissisimasut, sooq kommunerujussuakkaartunik siulersuisoqarsinnaanngilagut, taava kommunerujussuarmi tamakkua ilinniarfiit assigiinngitsut inerisassavaat soqutiginarsarlugu. Aamma Maniitsoq assersuunneqarpoq nuukkimasoqanngilaq. Paamiunut aamma nuukkimasoqarneq ajorpoq. Sooruna oqallisigineqartarami taakkua illoqarfiit sussaanngitsut ajorput allatigullu. Taanna peqqusiileqinarpoq. Illoqarfik sunaluunniit maani nunaqarfiippalluunniit aamma ataqqisassaapput tassani najugaqartut allatigullu. Taamaammat suliffiit sorliugaluartulluunniit aamma nuannersumik aallartisaraanni aamma nuannersumik kinguneqarsinnaasarput. Uagut tunuaninngaanniit ikaffartuinnartussaavugut periarfissallu tassani atorluarlugit. Qaanaamiippat, Tasiilamiippat, Paamiuniippat, Maniitsumiippat. Uagut taanna tunuliaqutserutsigit assigiinngitsunik kivitseqataagatta taava aamma aqqutissaat oqinnerulissapput. Qujanaq, Hans Enoksen, naatsumik. Tassa imaassanngilaq uagut sinerissamiittugut illoqarfiit anginerusut ineriartornerat akilersussagipput, uagutsinnut pilliutigaluta ineriartorneq unitsillugu. Taava akilersueqataassagutta aamma pisussaaffimmi tunineqartariaqarput, ineriartornermi peqataassaasi imaaginnassanngilaq uagutsigut nungukkiartuinnarluta illoqarfissuit kisiisa alliartortissagigut, taanna illuatungaanut saattariaqarpoq, nunap sinnerani pisuussutit annertunerpaat pigineqarput, Tassanilu ineriartortitsisoqarpat suliffeqarfiit pilersinneqarpata aningaasarsiornikkut nukittuumik inissisinnaanngussaagut. Oqaatigeqqissavara imaassanngilaq sineriammiut akiliiginnartunut inissinneqassasut illoqarfiit anginerusut kisimik ineriartussasut. Taamaattoqarsinnaanngilaq, nammaqatigiittariaqarpugut, nunami peqqarniitsumi inuuvugut, nammaqatigiinnissami pisussaaffiliisumi taannalu atuutsinneqartariaqalerpoq aamma politikkikkut. Aap, qujanaq. Sara Olsvig, kommuni suliassaa eqqartulaarallartigit. Kommunit 2009-mi kattunnermi kingorna kissaatiginikuuaat ukiut siulliit akisussaaffinnik tigusinngikkallassallutik. Massakkut piffissanngorpoq kommuni kattussuunnerini siunertavik piviusunngortissallugu, tassalu suliffeqarfinni nuussuinissaq eqqartuinnarnagu akisussaaffinnilli kommunini nuussuinissaq. Taannalu kommunini piareersarfigineqartariaqarpoq, nukissaqartariaqarput taamaaliornissamut, taamaammat kommunini aqutsilluarnissaq, taannaavoq sammisassarput, taannaavorlu Inuit Ataqatigiinni uagut tunniussinnaasarput. Aap, tikingajalivipparput. Siverth K. Heilmann, naatsumik. Aap, Kanuk Kukku uani assersuutigineqarpoq, nuuttoqarnerani sulisut nuukkumanngitsut. Ilami aamma tupiuallaanngilara Maniitsumi sanaartorneq, inissiallu pitsaanngitsut, ilissaqartitsinnginneq tassaniik piugami. Ila ajoraluartumik taamatut aaqqiineq tupiuallaanngilara uagut. Taamaattumik isatigassaagaluit allallu namminersortunut suliakkiuteqartarlugit piviusunngorteqartarpagut. Tassa sulineq aqqutissarsiuussineq aamma kommunimi akisussaaffiit taakku nuukkumaartussat pitsaasumik siunnerfilimmillu aaqqittariaqalerpagut oqaloruusaaginnarsinnaanngilagut, Niimili aalajangiinnikuuvoq. Aap, qujanaq. Randi Vestergaard Evaldsen. Aap, uagut isumaqanngilagut politikkikkut aalajangersassallugu sumi ineriartortoqassanersoq. Inuit namminneq akisussaaffimmik uani aamma tigusissapput namminersortut inuussutissarsiortullu. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Uani ilinniarfeqarfiit Nuumminngaanniit nussornissaat eqqartorneqarput. Nammineerlutik ilinniarnermik ilinniarfimmi ilinniartitsisut oqaluussimanerpaat. Taava aperineqarpata nuukkumanngillat. Taamaalilluta aasiit aamma katataqassaagut, nuukkumasoqassanngilaq, aallaqqaataaniillu aallartissaagut. Isumaqarpunga akisoorujussuusoq taamannak politikkikkut neriorsuinnarluni, aap nuuttoqassaaq, nuutsiterisoqassaaq, uffalu ajornartorsiut uaniissasoq ilinniartitsisunut amigaateqalernissaq. Isumaqarpunga qulaajarluaqqissaartariaqartoq ukua nussuiniaannarluta nussuisinnaanngilagut, politikkikkut aalajangertussaanngilagut sumi inerisaassoqassanersoq. Taanna inuiaqatitta. Taanna suliassarinnginnassiuk? Uanga isumaqanngilanga uagut sinaakkusersuissaagut, aap, kisianni namminersortut inuussutissarsiortullu inerisaassapput. Isumaqanngilanga uagut politikkikkut qulaaninngaanniit aalajangersaassasugut. Aap, Kim Kielsen. Aap, uani neriorsuineq taanna oqariartuutigineqarpoq. Minnerpaamilluunniit neriorsuisoqanngilaq. Nalimmassaasuununa sinerissamut taamaalilluta nussuilluta. Ilinniarfiit taakkua, niuernermut ilinniarfiit marluuppata, soormitaava ataatsimoortinngilagut, sanaartornermut ilinniarfiit marluuppata, soormitaava ataatsimoortinngilagut, ilinniartitsisut nukiit taamaalillutik aamma erlinerisut atorsinnaapput, arlaannik nappassimassagaluarpat, arlaatigulluunniit atorluaanerit uanga isigaara taanna. Taamaammat uani nalimmassaaniarnermi, neriorsuinermi allatigullu oqariartuuteqarneq, ila tulluanngilaq, nunarput sinnera aamma inerisassooq, aamma taanna inerisarniarparput, neriorsuisoqanngilaq, nalimmassaaniartuununa aningaasakillisaaniarsarisugut, aamma tulluartutut isigivarput, tassani sanaartornermut tunngasut allallu kommuni ataasiakkaani tamakku akisussaaffiit tigunikkit, taava kommunerujussuit taamaalillutik immikkut piginnaasanik tunngatillugu inerisaasinnaapput. Kommunerujussuit tassani suliassaat uani innuttaasut qanimut kiffartuunneqarnissaat allatigullu. Tassa kivitassaat aamma taamaalillutik uagut tunuaninngaanniit periarfissaritat tunniukkutsigit inerisassavaat. Aap, qujanaq, tassalu tassunga sammisamut akissut kingulleq. Taava inunnik isumaginninneq qineqqusaarnermi aamma initungaatsiarnikuuvoq, ilaatigut partiit tamarmik tamangajammik minutsimik ataatsimik periarfissaarnerminni oqaatigisarnikuuaat tassa inunnik isumaginninneq pitsanngoriassaaq. Tassani ilaatigut Namminersorlutik Oqartussaniit nalunaarusiat, tassa nakkutilliiartortut nalunaarusiaat meeqqallu illersuisuata aamma nalunaarusiai aallaavigalugit ersersinneqartut annilaarutigineqartarput. Taama kommunip tungaaniit sumiginnaasoqaqqinnginnissaa imaluunniit taama annilaarnartigisumik saqqummertoqaqqinnginnissaa qanoq anguniassavarput, Sara Olsvig? Inuit Ataqatigiinni nuannaarutigeqaarput qineqqusaarnermi massakkut ingerlasumi isumaginninneq meeqqat inuusuttullu inuit innarluutillit utoqqaallu atugaat taama eqqartorneqartigimmata. Takusinnaavarpummi sineriak tamakkivillugu, illoqarfiit kommunillu tamakkivillugit nunaqarfiillu aamma tamakkerlugit tassani suliassaqarluta. Taamaammat Inuit Ataqatigiinni ataqatigiissaqqissaarlugu suliassaq, naalakkersuinikkut inatsisartutigut kommunini nunaqarfinnilu aqutsisuni suliassaq suliarissavarput, kivinneruneqassaaq suliassaqarfik taanna, aammalu soorlu sinerissami aamma oqallisigineqarluartoq sullissisut, isumaginninnikkut sullissisut atugaat, taakkuusussaapput aamma kivinneqarnerusariaqartut ulluinnarni, suliassaat amerlavallaaqimmata ullumikkut agguaqatigiissilluni nuna tamakkerlugu sullissisup ataaseq suliassanik sullissisuusoq 84-inik suliassanik tigummiaqarpoq, taakkulu amerlavallaarujussuarput pitsaasumik ingerlatsisoqassappat. Inuit Ataqatigiinni anguniagaraarput sullissisup ataatsip suliassai 25, 35 akornanniilissasut. Taamaalilluta meeraq sullillugu ingerlanneqaraangat ilaqutaasut aamma isiginiarlugit sullissisoqarsinnaaniassammat, ilaqutaasut peqataatillugit, suliassallu ingerlanerani meeqqap angerlarsimaffiup avataanut inissinneqannginnissaa sapinngisamik anguniarlugu. Aap. Taakkua suliassaapput kommunini naalakkersuinikkullu ikorfartuinissaq aamma sukataarullugu Inuit Ataqatigiinni ingerlapparput. Ataqatigiissumik sineriak tamakkerlugu suliassaq taanna kivikkumullutigu. Randi Vestergaard Evaldsen, uani Demokraatit qanoq isumaqarpat, pitsaanerusumik iliortoqassappat qanoq iliorniarpisi? Uanga aamma oqaatigerusuppara qujanartumik eqqartorneqartorujussuanngorami una. Aammalu paquminarunnaartutut immaqa sumiginnaaneq eqqartorneqarnerulersimalluni. Taanna qujanartorujussuuvoq, kisianni amerlavallaarujussuaqaat saagit massakkut uninngasut. Taamaattoqarsinnaanngilaq, meeqqat ukua qitiusussat, angajoqqaat naak akisussaaffiat, angajoqqaanut akisussaaffigigaat meeraq, qanoq aamma tassami sumiginnarsinnaavaa pinngorteriarlugu. Taanna qimanneqartariaqarpoq inuiaqatitsinnut kulturerput tassuuna allanngortariaqarpoq. Angajoqqaat akisussaaffitsigissavaat. Taamatut oqareerluta aap ajornartorsiuteqarpugut, socialrådgiverit suli amerlanerussapput, psykologit suli amerlanerussapput, psykoterapeutit aamma amerlanerussapput. Ajornartorsiutip sorleqarfia uani pukunneqartariaqarpoq. Isumaqanngilanga aamma uanga meeraq angerlarsimaffimminngaanniit piiginnarneqassasoq. Meeraq piiginnarneqarpat ajornartorsiut allamut nuuginnarneqassaaq. Ilaqutariit suliarineqartariaqarput, ilaqutariit aaqqissorneqartariaqarput. Angajoqqaat akisussaaffitsit uani kivittariaqarpaat, taakkuukua meeraq pinngortikkaat. Nalitunerpaaq nunatsinni tassa meeraq. Sumiginnaaneq annertuallaarujussuaqaaq. Kanngunaqaaq aamma uagutsinnut politikerinut taamak amerlatigisat saagit. Taamaammat oqarsinnaavugut imatut, aap kommuni kivissavaa kisianni aamma selvstyre kivitsisariaqarpoq uani, akisussaaqataavugut uani. Qujanaq. Kim Kielsen. Aap, uani isumaqatigaakka uani oqariartigitigineqartut. Aamma eqqaamassavarput agguaqatigiillugu tassa ukiumut meeqqat 4300 isumaginnittoqarfiit aqqusaartarpaat. Tassa nunatsinni meeqqat pingajorarteritaat tungaanut. Amerlavallaaqaat, ajornartorsiorpugut tassiinnartaatigut. Namminiilivinnissaq aqqutaaniippugut, namminiilivissat aqqutaani ingerlasissat taamatut atugaqarput. Taanna uggornarpoq, taamaammat sorleqarfia suunersoq paasiniartariaqarparput. Isumaginninnermi sulisut oqariartigitigineqarput, socialrådgiverit nunatsinni 56-iinnaapput, amerlanerusariaqarput, akissatigut atugassaritai aaqqinneqartariaqarput, taanna eqqartorneqaqattaarpoq, aamma inunnut isumaginninnermut tunngassuteqartut suliallit, sulisartut allatigullu suli qaffasinnerusumik ilinniartittariaqarpagut, ilaatigut allaffimmiinnaasarput sumiiffinni ilaanni kiffartuussisut, taanna uggornarpoq, soorunami nalornissutigisarpaat taava suliaq qanoq ingerlatissanerlugu. Taamaammat annertuupilussuarmik pisuussut pingaarnerpaaq meeraq kiffartuutissagutsigit taava suliassaqarpugut aamma annertuumik. Periarfissat assigiinngitsuupput, assortuussutiginagu politikkikkut aaqqinneqartariaqarpoq, kommunimi tamarmik suleqatigalugit, kommunerujussuarmi suleqatigalugit, kommunalbestyrelsimi suleqatigalugit, naalakkersuinikkullu suliallit. Inatsisartut assigiinngitsunik piumasaqaateqareerput sinaakkutissanik, aamma piginnaatippaatigut massakkut kommuni tamakkuninnga suliassanik kivitsisinnaanngippata taava naalakkersuisoq tassani akilerissinnaassalluni. Kisianni soorunami periarfissaq taanna kingullertut atorneqartariaqarpoq. Kisianni aaqqiisariaqarpugut meeqqat aamma meeqqat atuarfianukarinik ullaarnganiit angajoqqaat pisussaaffigisariaqarpaat meeraq tuaviornerpaamik nerilluni qilanaarluni atuarfimmukarsinnaanissaa toqqissimasumik avatangiiseqarnissaa. Taava imminut tunulliutilaartariaqarpoq angajoqqaat tassiinnartaatigut. Imigassaq ikiaroornartoq suliffissaaleqineq aamma akuusarpoq arlaatigut. Tamakku eqqarsaatitsinniipput qanoq pitsanngorsissallugit. Qujanaq. Hans Enoksen. Tassa uani angajoqqaat akisussaalerpaajupput. Meeqqat atuarisaat eqqarsaatigalugit. Taamaammat Sukumiisumik sulisoqassappat angajoqqaat annertuumik aallaavigineqalertariaqarput. Taamaaliornikkut aatsaat pissutsit ilorraatungaanut sangutikkiartorneqarsinnaapput. Aammalu ulluinnarni inuuniarnikkut atukkagut ima ilungersunartigipput. Anisitaasartorpassuit eqqarsaatigigaanni meerartalippassuit tupinnanngilaq aamma ajornartorsiutit alliartuinnarmata inuit aningaasarsiornikkut akiliisinnaassutsikkut amerlavallaarujussuit samani samaniippallaaqaat. Assersuutigiinnarlugu 100.000 tungaanut aningaasarsiallit ippassaq naatsorsueqqissaartarfigut saqqummiussani takuarput 12.000 sinneqartut. Taakkuupput inuit ajornartorsiornerpaat. Ineqarnermut aki ima qaffasitsigipput, suligunik akissarsiakinnerit tamaavisa ilaatigut akiliutigisariaqartarpaat. Atorniarlutik piffissap ilaa inuuniartariaqartarput. Boligsikringimut akiliutit naleqqussarneqartariaqarput. Inuit ooriuteqaleraangatta nuannaarnerulertarpugut, ajornartorsiutit minnerulertarput. Taamaammat suliffiit aamma annertusarneqartariaqarput. Ippassaq tupinnalaanngitsuunngilaq Demokraatit siuttuisa ilaat oqariartuuteqarmat Tasiilami eqqaanilu suliffinni pilersitsisoqassanngitsoq inuit taakku namminneq isumagissammatigit. Uffalu taakkunani pissutsit ima ilungersunartigisut suliffinni pilersitsinissaq imminut napatissinnaanissaq saneqqunneqarsinnaanngitsoq tupinnartorujussuuvoq. Aap, taanna Demokraatit taamatut oqariartuuteqarnerat ilagut ikiortariallinukua ikiorniarigut. Demokraatininngaanniit sanngiinnerpaarpaat ikiorusuppagut, taanna qularutissaanngilaq. Kisianni massakkut itsillugu systemerput taamaatsillugu sulisinnaasut sulissapput sanngiinnerpaat ikiorniarutsigit. Massakkut inuit sianiitsuunngillat, kisitsisinnaapput uku qassit tiimit suliguma pisartakkakka annaassavakka. Tassaniittoruna ajornartorsiut. Taamaammat aamma Demokraatit naalakkersuisuutitaqartut taakku aaqqissuusseqqinnissaq assorussutigivavut, uku aaqqiiviginiassagatsigit. Taamaammat taamani oqartoqartarpoq. Uani aamma eqqaarusuppara aatsaannguaq nussornissaq sassarnerup suliffeqarfiit eqqartorpagut, aningaasarpassuit eqqartorneqarput. Sooq isumaginninnermut nuunnianngilagut, sooq isumaginninnermut aaqqitassat aaqqeqqaarnianngilagut nussuinissaq eqqartortinnagu. Aana ajornartorsiut isumaginninneq. Suliffeqarfinni pilersitsinissaq uani aningaasartuutiginagu inulerinermut ilinniartitaanermut atorniartigu uani kivissagutsigu ajornartorsiut. Taamaalilluta inuit nukittuut pilersissavagut. Hans Enoksen, naatsumik. Tassa oqarfigineqarsinnaanngillat, naatsorsuisaramigooq suliffissaqanngitsut aningaasanik isertitassaqanngillat, inuiaqatigiit akilersuuppaat, taanna ajunngilaq. Taamaammat pissusissamisuunngilaq taanna tuppallersaatiginiassallugu aningaasaninnguit isertitseqinagamik sulinaveersaaq. Taamaanngilluinnaqqissaarpoq. Inuit Tasiilami eqqaanilu massakkut ajornartorsiorput ikiorserneqarnissartik pisariaqartippaat. Suliffinnik nutaanik pilersitsinissarput saneqqunneqarsinnaanngilaq. Nammineq kaasarfimminninngaanniit akilersuisinnaanngillat akissaqannginnamik suliffissaqaratillu. Taamaammat uungaanni isigaluni nunap sinnerani puiuilluni ineriartortitsiniarneq uagut ajunngikkutta ajunngilamik eqqarsarneq taanna qimalluinnartariaqarpoq. Nunami maani peqqarniitsumi pinngitsaalineqarnikuuvugut ikioqatigiilluta maani napassasugut, ikioqatigiilluta agguaqatigissasugut, taamaammat uagut pisinnaanerusut pisinnaannginnerusunut ikiuuttariaqarpugut, taannalu politikkikkut annertusarneqartariaqarpoq nuna manna inoqartuaannassappat. Aap. Siverth K. Heilmann, Atassut. Peter Frederik Rosingip ajornartornikuusaa iluarsisariallit aaqqitassagut amerlaqaat. Taanna ilumoorluinnarpoq. Aamma meeqqat eqqartorneqarnerat initoorujorujussuuvoq, qineqqusaarneq tamaaviat, minutinnguaq ataaseq akiniarluni sivikitsuaraannguamik tunngavilersuuteqartarpugut sukkaannaq. Socialrådgiverit sumiginnaanni annertuallaaqaaq, ikiaroornartut imigassaq angajoqqaat ilaalu ilanngullugit. Taakku uteqattaartuaannavippagut. 1970-ikkunni politiitut sulilerama tamakku ajornartorsiutit ingerlapput. Massakkut pinaveersaartitsinermi suliaqartitsisaraluarluta milliartortoqanngilaq. Akerlianik annertusiartuinnavipput, imigassaq ikiaroornartorlu suli annertusiartuinnarluni. Taamaammat socialrådgiverit amerlanerulersinneqassappata allatut ajornaqaaq, pilerinarsarissagutta aningaasat akissarsiassat qaffanneqarnissaat uninngatitsisinnaasунngorlugit isumaqarpunga tamanna aaqqiissutissatut iliuuseqarfiginiassallugu tullinnguuttut. Ila ajornartorsiutit inussaaruttarnernut tunngassuteqartut pilerinarsaarinngikkutta isumaqarpunga aningaasarpassuarnik assigiinngitsunik eqqartuinitsinni isaatitsissutissagut amerlasoorujussuit Aalisarnikkut, aatsitassarsiornikkut allatigullu isumalluarnartumik ingerlavoq. Alkuaannarluni nuussimagaluarpoq Maniitsup inuttunerpaarpaanut ilaalissagaluarpoq aamma suliffiit, suliffissaaleqisulluunniit tamarmik amigaraluarput Maniitsumi sulissallutik. Soorlu tamakku assersuutigalugit ineriartorusuppugut, inuttuserusuppugut, periarfissanik ulikkaarpugut aamma ingerlalluarpugut Maniitsumi. Kisianni katataaqqavugut inissianik nutaanik sanaartornissamut taakku suliat ingerlasunnguit aningaasaliiffigineqaqqinngippata. Ila eqqartugassaqaaq qaagut assigiinngitsorpassuarnik. Ingerlaqqippallaartinnata. Qaasuitsup Kommuniani avannarlinngortussami kommunimut qineqqusaartut ilaasa inunnik isumaginninnerup iluani immikkut borgmestereqalernissaq pillugu siunnersuutaartoq tusalaariartigu. Inuttut atukkatik pillugit naammaginanngitsumik ikiorserneqarsinnaasarputit. Ikiortariaqavissortut sipakkariinnerpaatut naliliiffigineqartarneri piviusorsiornerunngilaq. Pissusiviusut aallaavigalugit ikiorsiisarneq ingerlanneqartariaqalerpoq, taamaattumik socialborgmesterimik pilersitsissaagut. Aamma qinikkanik qanimut inunnik isumaginnittoqarfik nakkutigineqartariaqarpoq. Tassani aamma Siumuminngaanniit Naleqqakkutuulli socialborgmesterimik eqqartuinikuuvugut. Taamaattumik tamakku aqqutissaapput. Tassa uani Partii Naleqqaminngaanniit Siumuminngaanniillu Qaasuitsup Kommuni avannarlermi siunnersuutigineqartut ilagaat socialborgmesteri. Qaasuitsup Kommuniani kommunalbestyrelse taamatullu borgmesterit marlunngortussanngorput. Sulili immikkut inunnik isumaginninnerup iluani borgmestereqarusupput inunnik isumaginninnerup iluani sulisussamik. Sooq borgmesterit pingajuannut aamma aningaasartortoqassava? Partii Naleqqaminngaanniit Hans Enoksen. Soorunami kiffartuussineq tamarmi akeqartussaavoq aamma meeqqat allallu isumaginiarutsigit socialimi suliassarpassuit taava annertunerusumik sulisariaqalerpugut. Massakkut oqaatigineqarpoq Saajimi suliassat ima annertutigisartut ataatsit suliassaat pavaniittarlutik. Taakkulu aningaasarpassuarnik naleqarput. Taava tamakku sukkanerusumik ingerlassappata aamma politikkikkut sulineq sukkatisarneqartariaqarpoq. Isumaqarpungalu innuttaasut ajornartorsiutaat aallaavigalugit taamatut inissiisoqassappat. Taanna aamma pissusissamisoortoq, tassami inuit ikiugassat ilaatigut ukiut arlallit utaqqisariaqartarput. Saaffiginnikkaluaraangamik puiguinnarneqartarput, suliassat amerlasuut tammaannarneqartarput, tassa sulineq ataqatigiissaarneqanngimmat. Isumaqarpunga socialborgmesterimik ikkussisoqarpat pissutsit ilorraap tungaanut aallariarsinnaasut akeqassaaq soorunami taava siunissami. Siunissamut aningaasaliineruvoq akikinnerulissaaq ingerlatsineq suliassat malinnaaffigalugit inuit qaqitinneqartalerpata. Kim Kielsen, ilissi Siumuminngaanniit qanoq isumaqarpisi? Soorunami uani Qaasuitsup Kommuniani ajornartorsiut annertuupilussuusimavoq kommunerujussuugallarmat suli annerigallarmat. Taava tassani suliassat isumaginninnerup iluani sumiginnakkat arlalippassuit meeqqat illersuisuat angalaarnerminni tunngatillugu paasisaqarput. Taamaammat kommunalbestyrelsimi ilaasortat qineqqusaartillu aamma taanna isumaq nassaarisimavaat eqqartorlugulu. Taanna pissusissamisoorpoq eqqartussallugu, tassami ukua kiffartuussassagut ima amerlatigimmata qanoq tulli eqaatsimik tamanna suliarineqarnissaa taanna ujartortariaqarparput. Kisianni eqqaamassavarput uagut qinikkatut ataasiakkaatut suliassartai suliarissaannginnatsigit, uagut nakkutigissavagut suliarineqartut. Taamaammat tamakku assigiinngitsut qanoq inissinneqarnissaa taanna aamma piumasaqaat iluaniittariaqarami. Ujartortariaqarparput nalimmassarlugulu, kisianni isumaq taanna eqqarsaatitsinniitissavarput periarfissatut tamakkuninnga annikillisaasinnaassappat. Tassami soorlu aatsaannaq meeqqanut tunngatillugu suliassat taavagut ila 4300 ukiumut. Taava massakkut immaqa pissusissamisoorpoq arlaatigut allamik misiliissalluta aqqut taanna atugarput immaqa tamakkiisumik kivittarsimanngilarput. Ilai soorlu aatsaannaq aamma taavakka tassani tamakkuninnga suliaqartartut avinngarusimasunitsinni nunaqarfinni ilaatigut taamaattarput ila ilinniarsimanngitsut allaffissornerup tungaatigut immaqa ilinniarsimasut isumaginninnermut tunngatillugu suliassat nalornissutigalugit allatigullu. Taava taanna borgmesteri isaasalerlugu isumaginninnerup borgmesteri tamakkuninnga immaqa suliassanik qanoq ittut aaqqissueqataasaqarsinnaanersoq politikkikkullu politikerit saqqummiillu aajuku ajornartorsiutigut imatut nakkutiginerusariaqarpugut arlaatigut iliuuseqarluta. Sinaakkutussat malittarisassat ersarissassat ujartortariaqarpugut, kisianni nungusartariaqarpugut amerlavallaaqaat isumaginninnermut tunngatillugu suliat aamma inigisat suliffiit allallu peqqutaasarput. Aap, qujanaq. Sara Olsvig. Uani oqaatigisariaqarpara. Kommuni, Qaasuitsup Kommunia qiviariarutsigu. Aammami Kommune Kujalleq. Aperisariaqarpugut borgmesteriusimasut qanoq ingerlatsisimappat. Borgmesteriusimasut piffissaq tamakkerlugu borgmesteritut suliassatik aallussimavaat. Kommunini taakkunani taamaassimanngilaq, saniatigut allanik aamma suliaqartarput. Socialborgmesterimi qanoq isumaqarfigaassiuk? Borgmesteriusut socialborgmesteriupput. Siunissami aamma akisussaaffik tassaniissooq. Isumaginninnermut ataatsimiititaliat siulittaasoqareerput, immikkut aamma akisussaaffeqartut, isumaginninnerup tungaatigut ingerlatsilluarnissamut. Inuit Ataqatigiinni tikkuagarput tassaavoq, allanngortariaqartoq tassaavoq aqutsineq, aqutsineq pitsaanerusariaqarpoq kommunini tamani, Inuit Ataqatigiinniillu taanna tunniussinnaavarput kommunini tamani. Taamaammat qiviariartigu aqutsineq qanoq issimanersoq, sukkullu pitsanngorsartariaqarnersoq, akisussaaffillu naammattumik suliarineqarsimanersoq. Ilanngutilaarusuppara, Kommune Kujalleq qiviarutsigu. Ajoraluartumik takuarput, MIO-p nalunaarusiornermini, angalanermini, kommunimut nalunaarutigisimasai meeqqat sumiginnagaasut 27, taakkunannga arfinillit kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasut. Immikkut ittumik nakkutilliisoqarneq naalakkersuisuniit januaarimi takussutissaqanngilaq taakku suliarineqarsimanerat. Qanoruna taava aqutsisoqarsimasoq? Aqutsisut, siuttuusut akisussaaffigaat kommunimi ingerlatsineq, torersumik, unneqqarissumik inatsisillu malillugit ingerlassasoq. Taamalu ingerlasoqarsimanngilaq kommuni ilaanni, taannaavorlu Inuit Ataqatigiinni aaqqinniagarput. Aap, Randi Vestergaard Evaldsen, Demokraatimitta socialborgmesterimik qanoq isumaqarpat? Tassa uagut aamma isumaqarpugut una akisussaaffik borgmesteri kivitassarigaa. Taanna annertoorujussuarmik akisussaaffiuvoq, ilisimalluinnaqqinnaarparput. Uani aamma ajornartorsiutit taakkartorneqareerput, MIO-rapportinik nuisareerput. Misissueqqittariaqanngilagut, massakkut sulilertussaavugut. Tullia oqaatigerusutara aana. Ataatsimiititaliap ilaasortai soorlu taakkununnga ajorsimasut. Ataatsimiititaliaq pingaarnerpaavoq una. Inunnik isumaginnittoqarfik. Qinersisoqanngilaat ataatsimiititaliami ilaasortaq oqarpoq, takkuttoqarneruvoq ajorpoq. Naak akisussaaffik, naak politikerit akisussaaffillit. Isumaqarpunga sumiginnaasoqarsimasoq politikerinik. Neriorsuutigisinnaavaralu Demokraatininngaanniit isertitaqarutta Qaasuitsup Kommuniani aamma taanna suliassaq kivinneqarumaartoq, tamatigullu takkuttoqartarumaartoq. Qujanaq. Siverth K. Heilmann. Maniitsormiittoorlu ansvarskompetence. Akisussaaffimmik agguataarineq taanna isumaqarpunga pikkoriffigineqarnerulertariaqartoq. Uagut nammineerluta 2001, 2005-illu akornanni borgmesteriunerma inunnik isumaginnittoqarneq Maniitsumi nuunneqarluni misilinneqarnikuuvoq. Kisianni ajornartorsiuterput uaniippoq annerpaarpaamik namminersornerullutik taamani oqartussat aningaasat Maniitsup Kommuniani taamanikkut utertinnialuusaartarnerat ilaatigut 10 millionikkaat uagut akilertariaqartarpagut. Taamatut suleqatiginiarnermi akisussaaffinnik tunniussuinermi suleqatigiinnerullu pitsaanerusariaqarnera eqqartortariaqarparput. Aamma uani kommunerujussuarmi taama annertutigisumi annertutigisumi agguataarinissaq taanna torrallanneqanngippat ajornartorsiut soorlu oqaatigineqartoq suliassani tammaasarneri allatigullu piujuassapput. Kisianni borgmesteri akisussaaffigivai aamma taanna ilumoorpoq uanga nammineq ukiut arfineq-pingasut borgmesteriunikuuvunga nakkutieqqissaarneqartarpoq akisussaanerpaatut inissisimasarpugut aamma oqaloqatigisarnissaa atorfillillu, taavalu ataatsimiititaliami ilaasortat tamakkua pingaarutilerujussuupput qanimut attavigiuarnissaat. Torrallumik suliarineqassappata isumaqarpunga taanna pikkoriffigineqartoq aningaasarpassuarnik aamma atuiffiginngikkaluarluni. Aap. Taava meeqqat qimatsinnagit, qineqqusaarnermi aamma ilaatigut meeqqat atuarfianni, atuarfiat aamma sammineqangaatsiarpoq. Ilaatigut Qeqqata Kommuniani Siumut tunuliaqutaralugu qineqqusaartoq Frederik Olsen siunnersuuteqarpoq nunanit allanit tikisitanik ilinniartitsisoqalissasoq, taannalu eqqaamasakka malillugit partiit tamarmik akuersaannguatsiarpaat. Ilissi partiini tassunga qanoq isumaqarpisi, tassa ilinniartitsisut nunani allaninngaanneersut tikisittarnissaannik? Atassut. Uatsiaq taanna tusarpara. Qallunaasarnerni akuersaarputit. Ilumut. Tassa taamaassimavunga, taamaassimassaaq Kisianni avataaninngaanniit tikisitsisarneq soorunami periarfissaq kingullerpaasariaqarpoq. Aamma oqaatsigut taakkua salliutillugit oqariartuuteqartarpugut, kalaallisut, qallunaatut, tuluttut, og så videre, og så videre. Ila taakkua katataajartorneq erseqqittorujussuuvoq, ingammik tuluttoortitsisinnaasut amigaatigineqaleriartorlugit, amigaatigineqaleriartornerani tuluttoornermik naammassinnittartut pitsaasumillu angusaqartartut kanunga inissikkiartorneri oqaatigineqartarput. Taamaattumiguna atuarfeqarnermi akisussaaffik kommunit tigunikuusaa aamma ilinniartitsisoqarnermik, ilinniarsimasunik allatigullu amigaateqartitsinerarsaarluni atugassaqartitsinissaq taanna angusariaqarparput. Aamma pikkoriffigineqarnerusariaqarpoq. Oqallattaaginnarluni ukulu aatsaat qineqqusaalernermi naammassiniagassaanngillat kommunimi sulinermi tamakkuukkua suliassagut, aamma ataatsimiititaliami imaluunniit pisussaaffigaarput qinigaaffimmi immitsinnut atorfillit sulisinnagit kisianni politikkikkut politikkerluta atorfillit sulisittarlugit. Taanna suleriaaseq pitsaanerpaarpaasarpoq. Aap, qujanaq. Uani assersuutigalugu tuluttut ilinniartitsinermi, atuartitsinermi tuluttut oqaluttumik tikisitsisinnaaneq qanoq isumaqarfigaasiuk, Partii Naleqqami Hans Enoksen? Tassa ajunngilluinnassaaq, ila nunatsinni oqaatsit arlariaat ilisimaneqalerpata aamma qaammaasagut annertusiartussapput, nunarsuarmioqataalernikuuvugut, taamaammat aamma tamakkua iluaqutigisinnaasagut atorneqalertariaqarput. Aamma nalunngilarput kommunit ilinniartitsisunik atorfinitsitsinerit allallu tigummereeraat aamma piumalluinnarunik massakkut aallarteriaannaapput namminneq qanoq aaqqissuussinissamut. Tassa ajorinngilluinnaqqissaarparput meeqqat qaammarsarneqarnerannut taamatut ilinniartitsisunut tikisitsisoqartassappat, kisianni aamma soorunami puigussanngilarput oqaatsigut aamma illersugassaammata. Aap, qujanaq. Kim Kielsen, Siumummi. Aap, uani oqariartuutigerusuppara aatsaat borgmesterinik tunngatillugu oqariartuuteqarneq suliassamik kivitsisimanerat allatigullu taanna aamma tikilaariarlugu. Tassani eqqaamasariaqarpara Kommune Kujallermi aamma Inuit Ataqatigiit ataatsimiititaliami siulittaasoqarnikuupput ukiut taakkunani, soormitaava suliassat assigiinngitsut qaqissimanngilaat, uggornarpoq tassani borgmesteri taamatut tikikooqattaassagitsigu. Suliassat massakkut qulaajarneqarnikuupput, isumaginninnerit iluanni aaqqittariaqarput. Taava ilinniartitaanermut tunngatillugu periarfissarititat ujartortariaqarparput. Isumaqatigiissut Hansikkut suliarinikuuaat Itilleq aftalen, isumaqatigiissut aamma Igalikumiit isumaqatigiissut tamakku atorluarnerisimasariaqarpagut, ilinniartitsisut taava taakku aqqutigalugit oqalutsit tuluttut oqaasilinnut tikisitsilluta atorluaalluta periarfissat assigiinngitsut ujartortariaqarpagut, aamma immaqa ilinniartitsisut imaalillutik nunamut allamut paarlaateqatigiilluta taanna ujartorlugu nunap sanilerisoq aamma nunagut taakkua arlaat periarfissatut ujartuilluta taamaateqarsinnaannginnersut. Tamakku assigiinngitsut inerisarneqarnissaat taanna immaqa aqqutissaasinnaavoq. Kaammattorusunnassagaluarpoq kommunalbestyrelsimi ilaasortat arlaatigut ilinniartitsisunik assigiinngitsunik atorfinitsitsiniarnermut tunngatillugu periarfissanik arlaannik ujartueqataasinnaannginnersut tassiinnartaatigut. Tassami uani pingaartumik oqaatigisariaqaratsigit meeqqagut qaammaasaat tassani annertusarniassagutsigit nukiit tamaasa asertariaqarpagut, periarfissat tamaasa ujartortariaqarpagut, aamma misilittakkat assigiinngitsut iluutsitsit qiviarlugit qanoruna ilillutik taakkua atorsinnaagigut aamma nunatsinni tulluarsarlugit. Qujanaq. Oqaatsit pinnginneranni Kommune Kujalleq pillugu kilaassaatit, Sara Olsvig. Tassa ilumoorpoq, Inuit Ataqatigiit suleqataanikuuvugut kommunimi, Kommune Kujallermi qinigaaffimmi massakkut naalersumi. Siunnersuuterparparujussuit isumaginninnermi ataatsimiititaliami ilaasortaatitat saqqummiuttarnikuuaat. Uninngatinneqartarnikuupput kommunimi siuttunit. Aatsaallu anigatta suleqatigiinnermit piviusunngortinneqarlutik. Taamaammat una Inuit Ataqatigiit isumaginninnermi suliassat naammattumik siuttuusunik kivinneqanngimmata suleqatigiinnermit anisugut tassunga peqataasinnaannginnatta. Taamaammat una massakkut oqartugut Kommune Kujallermi, Qaasuitsup Kommunia avannarliusussami kujalliusussamilu, Qeqqata Kommunianilu isumaginninnermi suliassat taakkua salliutillugit ingerlatsisoqartariaqarpoq. Kommuninilu aamma siuttuusussat Inuit Ataqatigiinni uagut piumasaraarput, saniatigut suliaqassanngillat, marloqiusumik qinigaaffeqassanngillat, borgmesteriuneq piffissaq tamakkerlugu suliaavoq, aamma akissarsiarititaa- sinnaasut kommunalbestyrelsimit aalajangiunneqarsinnaasut Annertoorujussuupput Naalakkersuisumut naleqqiunneqarsinnaallutik, naalakkersuisutulli inissisimasariaqarpoq borgmesteri saniatigut suliffeqarfinni ingerlatsinani allanillu suliaqarnani, taanna piumasaqaataasariaqarpoq, innuttaasut pillugit borgmesteri sulisussaapput piffissaq tamakkerlugu. Aap, Kim Kielsen, aap, naatsumik. Tassani naatsooqqamik oqarsuunga. Isumaqarpunga aamma Inuit Ataqatigiit tamat oqartussaaqataanerat ataqqisariaqaleraat, uani Inatsisartut aalajangigaat, tassani taanna eqqartorneqareernikuuvoq borgmesterinik tunngatillugu, saniatigut suliffeqarsinnaanermut tunngatillugu. Isumartik allanngortinnikuunngilaat, ajunngilaq, kisianni amerlanerussuteqartut aalajangereernikuuaat periarfissaasut tassani. Aamma uani qimaanerannut tunngatillugu tunngaviit assigiinngitsuusinnaapput, kisianni oqaatigerusuppara massakkut Siumup isigisumik sulisariaqarpugut, isumaginninnermi suliassat ima amerlatigipput, aaqqitassat amerlatigipput, allatut ajornaqaaq suleqatigiinnerusariaqarput aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortat. Tassanilu Siumumi sassartut tamarmik assamminik isaassipput, suleqataarusupput, partiit allat aamma tikilluaqquaat. Taamaammat qilanaarpunga tassani innuttaasut kiffartuunneqarnissaat pitsaanerpaaq aqqutissaanik ujartuissagutta suleqatigiittariaqarpugut, imaanngilaq naleraammat Inuit Ataqatigiimmik qiviarsinnaanngikkipput. Kiffartuussassagut pillugit sulisussaapput, aamma taanna pillugu sassarnikuupput. Aap, qujanaq. Qujanaq. Meeqqat atuarfiat uterfigeqqeriarutsigu tuluttut oqaluttumik tuluttoortitsisussamik tikisinissaq, Demokraatit qanoq isumaqarpisi? Tassa siullermik oqaatigerusuppara nunatsinniittut ilinniartitsisut atorluarneqassapput. Kisianni aamma ilisimalluinnaqqinnaarparput meeqqat atuarfiini anisut qammaasaat imaluunniit karakterit appasippallaarujussuartut. Taamaammat seminaria qaffassarneqassaaq siullertut. Nunatsinni sulisut ilinniartitsisut amerlasoorujussuupput pikkorissut, kisianni suli amerlanerulertariaqarput. Ammaffigivarput nunani allaninngaanniit tikisitsinissaq. Taamaalilluta aamma meeqqat ilisimasaat qaffassarsinnaagatsigit aammalu oqaatsiminnik ilisimannitit soorlu tuluttut oqaluttut ilinniartitseriaaseq allat atorlugu meeqqat ilinniartissinnaassagamik. Taamaammat ammaffigisorujussuarput, kisianni pingaartillugu oqaatigisariaqarparput, nunaqavissut aamma suli atorneqassapput. Aap, qujanaq. Sara Olsvig. Aap, ilinniartitsisorpassuit kalaallit nunatsinniittut sulilluartut saniatigut tikisitsisinnaasariaqarpugut oqaatsinik pikkorissaajartorsinnaasunik ilinniartitsiartorsinnaasunillu. Meeqqagut sapinngisamik oqaatsit pingasut ilikkassavat, aamma matut ammassapput oqaatsinut allanut ilinniarnissamut. Pingaarnersiuisoqassanngilaq oqarluni kalaallisut saniatigut una ilinniaqqaaruk, una ilinniaqqaaruk. Matut ammassapput, ilinniarusussuseq meeqqat pigisaat killilersuinatik aamma oqaatsinik ilinniarusussusaat taanna ingerlanneqassooq, ilinniartitsisut kaammattuissapput, angajoqqaat inuiaqatigiinnilu tamatta kaammattuissaagut, kalaallisut ilinniarluariarluta, taava oqaatsit suulluunniit allat ilinniartigit, aamma avataaniit tikisitsisinnaavugut oqaatsinik taakkuninnga pikkorissunik, spaniamiusuusinnaavoq, kinamiusuusinnaavoq, oqaatsit amerlasoorpassuit aamma inuiaqatigiinni, nunarsuarmioqatigiinni atorfissaqartinneqarput. Taamaammat killilersuinata meeqqallu oqarfiginagit uku oqaatsit uanngaanniit pingaarnerummata taakku ilinniaqqaakkit. Ilinniartinniartigit oqaatsinik allanik kalaallisut ilinniarteqqaariarlutigit tunngavissaq nukittuujutikkumallugu, taavalu tassa oqaatsinik allanik ammaassiilluta. Aap. Taava uani oqartussaaffiit imaluunniit akisussaaffiit kommuninut qineqqusaarnermi aamma taaneqallattaarput. Tassa Namminersorlutik Oqartussat ataanni akisussaaffiit ilaat kommuninut nuunneqarnissaat kommunerujussuanngornermi anguniakkat ilagaat. Kommunit oqartussaaffeqarnerulernissaat, akisussaaffeqarnerulernissaat qanoq isumaqarfigaasiuk, Siumut? Soorunami taanna Siumut siuttuuffiginikuuaa kommunerujussuanngortitsinermi aamma kattussuunnermi suliassanik assigiinngitsunik tunniussuinissaq allatigullu. Taanna attapparput. Aamma qimarratiginavianngilarput. Taamaattorli ilaatigut assigiinngitsunik nalimmassaaseqartussaassooq. Kisianni akisussaaffiit taakkua taamanikkut isumaqatigiissutigineqartut tunniussorneqartussaapput. Ajoraluartumik 9-minngaanniit 13-imut suliassat annertuut uninngasimapput, annikitsunnguit ingerlasimapput, aamma 13 14-imi aamma taamatut, aamma massakkumut akisussaaffiit ikippallaat tunniussorpagut. Massakkut kingullertigut piniarnermut allagartat allatigullu tunniussorpagut kissaatigineqarmat. Kisianni suli amerlanerusut akisussaaffiit tunniuttariaqarpagut kommuninut. Taanna taamanikkut kommunimi kattussuunnermut tunngavittut siunertaq tassa apuuttussaavarput. Taakkua malitseqaramik. Qujanaq. Randi Vestergaard Evaldsen. Ukununnga susassaqarfinnut tunngatillugu, qaammat kingulliusoraara paragraf 37 naapertorlugu apeqquteqaateqarpunga, uku aamma itisilertikkusullutik, aap, tusiattoqarpoq uani. Isumaqarpunga ukua kisussaaffiit kommuni massakkut tigumisaat meeqqat atuarfiit inulerinerlu. Taakku kiveqqaalaariartigit, allanik eqqartuilertigatta. Pingaaruteqartorujussuuvoq aap, susassaqarfinnik akisussaaffinnillu aamma tunniussinissaq Demokraatininngaanniit pingaartipparput. Kisianni maannakkut pingaarnerpaarpaavoq massakkut tigummisat akisussaaffiillu paarisat kiveqqaarsinnaanissaat. Isumaqarpunga tusiattoqartoq kommunininngaanniit meeqqat atuarfiit pitsanngorsalaariartigit, meeqqat siunissami isumannaalaariartigit, inulerineq aaqqeqqaalaariartigit tamakkuninnga eqqartuilertigatta. Aap, kommuni qujanaq. Akisussaaffinnut tigusissaaq. Partii Naleraq, Hans Enoksen. Aap, tassa kommunit akisussaaffimmik tigusisariaqarput. Tassa eqqaamalluaqaara 2009-mi kommunerujussuanngortitsigatta taamanikkut Inuit Ataqatigiit Demokraatillu naalakkersuisooqatigiinnerisa nalaani kommuninut tapiissutit nusunneqarput, ikililerujussuarneqarput, akiitsuttaarmi akilersinneqarput. Soorunami taassuma kingunerivaa kommunit sulissussiniarnerat sapaginneqarmat isumaginninnermi ajornartorsiuterparujussuit aningaasassaqannginneq pissutigalugu aamma tamakku kingunerai meeqqanik sumiginnaanerit, kommunimi angummassinnaannginnerit allallu amigaateqaramik aningaasanik taamanikkut nusussiffigineqaramik soriarsinnaajunnaarlugit allaallu sipaarniarfigineqarlutik. Tunineqaqqissappat? Aap, akisussaaffimmik tigusissapput aamma aningaasalersuinikkut pitsaanerusumik naalakkersuinikkut, naalakkersuisuninngaanniit aamma aningaasalersuinissaq pitsaanerusoq eqqarsaatigisariaqalerparput, oqaannarsinnaanngilagut uku tiguniarsigit aningaasanik malitseqartinnagit. Tigusissappata aningaasat aamma malinnaatinneqartariaqarput, inuit ajornartorsiuteqartut allallu pitsaanerusumik sullinneqassappata taava aningaasaliinerusariaqarpugut, taavalu taamaalillutik kommunit aamma nukissaqarnerulissapput innuttaasunik sullissinissaminnut. Taamanikkut nukerneqarsimapput meeqqanik kiffartuussinerit allallu sapaginneqarsimapput, atuarfiit pitsanngorsagassat akissaarunneqarput, taamaammat oqaannartoqarsinnaanngilaq borgmesterit pisuupput. Akisussaaffik taamanikkut ilissi nusutarsi annertoorujussuarmik tassani pissutaaqataanikuuvoq. Aap, qujanaq. Uani oqartussaaffiit kommuninit kivineqarsinnaassappata aamma soorunami kommuni nukittuusariaqarpoq. Kommunit tamarmik akisussaaffinnik amerlanernik tigusisinnaassappata nukittullutik sapagissinnaatik. Tamanna qanoq qulakkeerneqarsinnaava, IA? Kommuni tassunga killissappata nukittuunik borgmestereqartariaqarput. Taamaammat Inuit Ataqatigiinni uagut tulluusimaaruteqartigeqaarput Kommuneqarfik Sermersuumi borgmestereqaratta nukittoorsuarmik, naammassisaqartartumik, siunissamut takorluuisinnaasumik, pilersaarusiorsinnaasumik, kommunini allani aamma taanna suliassaavoq. Kommunini allani aamma borgmestereqartariaqarpoq piffissaq tamakkerlugu innuttaasunik sullissisoq. Innuttaasunik sullissinermini qiviaraa suunukua sanaartugassat sanaartorniarigut tullinnguukkullutigit, qanoq ililluta kommunitut piareersassaagut, sanaartornissamut aamma akisussaaffik tamakkiisumik tigussallugu, meeqqat atuarfii, paaqqinnittarfiit, utoqqaat illui, massakkut marloqiusamik allaffissorluta aningaasalersorniarnerit suliariniartarpagut kommunit Inatsisartullu akornanni. Taanna peerlugu kommunit piareersassapput aamma Kommuneqarfik Sermersuup avataani suliassaqarfinni tamakkuninnga tigusinissaminnut sanaartornissat eqaannerusumik aallartinneqarsinnaaniassammata, sissiukkat, talittarfiit, tunisassiornermi atukkat pitsanngorsartariaqartut. Pilersaarusiussapput, kommunini aappi. Tamani illoqarfinni nunaqarfinnilu. Atassummi. Uani borgmesterit sullerineri pineqassappata aamma nammineq 100 procentimik isumaqatigiissitsisinnaaneq angusarlugu uanga misilittagaqarfigaara ukiuni arfineq-pingasuni. Taamaattut suleqatigiissinnaasariaqarpugut partiit immitsinnut akimorluta, sullitagut tassaapput innuttat kommunerisatsinni. Taakkulu namminersortut suliffinnik aallartitserusuttut oqaloqatigisaraanni pilersaarusioqatigiittarani suna ajorpa, partiit tamavitta isumaqatigiissinnaasarpugut anguniakkatsinni assigiinngitsunik. Taamaattumik akisussaaffinnik aamma tigusiniarutta piareersimasariaqarpugut, aamma pilerigisaqartarpugut, kisianni peqatigiittariaqarpugut, inissaqartitsisariaqarpugut, aamma ilinniartitsinerit allallu tamakku pilersaarusioqatigiittariaqarpugut. Pilerinarsinnaasut ilagisaat nussuinissaq ilinniarfinni allatigullu eqqartorpallaalertinnagit aalajangerneqaraluartunngooq, ilaatigut immaqa akisussaaffiit inuutissalerinermut ineqarnermulluunniit naalakkersuisoqarfik allanut pilerigineqartarpoq kommunininngaanniit assigiinngitsuninngaanniit. Tamakku aamma ilanngullugit inuttusiartoqqinnerunissamut taavalu suliffiit ataavartut pilersinnissaannut immaqa aningaasarpassuit uunga allanut atugassagalugu siunertanut allanut atorsinnaagaluakkagut eqqartulaariartigit tamakkua nunamut tulaarluta aalajangiipallattarneq taanna isumaatsuliornerusarami taanna misilittagaqarfigaarput. Kim Kielsen nappaavutit. Aap, uani borgmesterimik nikuttuumik oqariartuuteqarneq. Illuatungaatigut uanga aamma oqarsinnaavunga. Aamma sanngiiffinnik ulikkaarpoq Sermersuup Kommuniata borgmesteria. Kisianni taakkua qiviaqattaarnagit borgmesterit tamaviaarrapput sinerissamiitsit. Taanna miserratissaanngilaq. Atugassarititaat imaannaanngeqaat akisussaaffiit nussorneqannginnerat peqqutaalluni. Sermersuup Kommuniata borgmesteri pilersaarusiorpoq siunissami takorluuivoq ilaana, kisianni aamma inertequtaanngilaq piviusorsiulaarluni assigiinngitsunik tunngatillugu. Allaat oqariartuutiginikuuaa Siumukkormiunngooq ukiut qassit siuttuutillugit Sermersuup Kommuniata Nuuk eqqarsaatigalugu inerisarneqarnissaa tunuarsimaarfigerujussuarpaat. Aannaliinni Namminersornerup Oqartussat allaffeqarfiani qullerpaamik qaqeriarluni kujammut, kangimut, avannamut, kimmullu qiviarini taava takusinnaassavaa inerisarneqartoq. Una Qinngutsinni pilersaarusiorneqarnera allatigullu 2002-mili suliaq Qinngorput suliarineqarpoq. Kikkut tassani siuttuuppat, illoqarferujussuanngorpoq aamma taqqanna. Nuussuaq 90-ikkut aallartilaartut aamma tassani kikkut siuttuuppat, taamaammat Sermersuup Kommuniata tassani borgmesteri taamatut oqariartuuteqarnera tulluanngilaq. Kisianni tamakkua puiorlugit oqarniarta Siumup isigisumik suunukua periarfissarititat inerisarsinnaagigut. Siorarsiorfik taakkarterneqarpoq, ilaana takorluugaqarneq inertequtaanngilaq. Kisianni aamma piviusorsiorneq aamma inertequtaanngilaq. Kia takorloorsinnaava 700 millioner sullorsualiorteqassasoq akeqanngitsumillu piniarsiuk. Piviusorsiorneranngilaq tamanna. Aamma taamaallaat 700 millioner tassa uagut akilersortissaagut. Ajutoortoqarpat pisussaaffeqarpugut milliard arlallit aamma akilersissallugit. Kisianni tamakkua uteqattaarsinnaavugut eqqartorlugit. Uagut qineqqusaartuunngilagut, qanoq tikisiartaalluni qineqqusaarpoq. Taamaammat uani periarfissarititat Inatsisartuni eqqarsaatigalugit suliassat allallu, taakkua suliat ingerlakkumaarpagut, taavalu politikkikkut massakkut qineqqusaareersut sammisigit uani siunnerfiit taakkua eqqartorlugit. Kommuni akisussaaffii Hans Enoksen. Tassa isumaqarpunga borgmesterinik naligiinngitsumik atugassaqartitsilluta. Oqarutta Kommune Kujallermi innuttaasut ikiliartuinnarput suliffissaaleqineq qaffasissorujussuuvoq, aalisarnikkut periarfissat killeqartorujussuupput. Taamaakkaluartoq borgmesterit ilungersorlutik aamma suleqataapput, maanitut atugarissaartigisuugunik aningaasat namminneq isaallutik pisuuppata sinerissami, taava qularinngivippara inornerunngiivissumik aamma borgmesterit allat Nuummut nallersuussinnaagaluartut, kisianni nunatta inissisimanera pissutigalugu pikkorluttutut allatullu nalilersorneqarnera taanna uanga akuerinngilluinnaqqissaarpara. Ilungersorlutik sulipput, ilungersorlutik innuttaaqatigut kiffartuuppaat, maanitut atugarissaartigigaluaruni qularinngilara aamma appasinnerunavianngikkaluartut. Aap, oqallittut borgmesterimut saaginnavimmata, aammami aqagu borgmesterinngortuartussaagami. Naggasiutitut tikiinnarsinnaavarput qineqqusaarnissi qanoq ingerlasimanera pillugu aammalu taamatuttaaq borgmesterinngortitsiniarnermi. Uani ilaatigut Inuit Ataqatigiit borgmesterissanik piukkussaminnik tikkuareernikuupput, sooruna taamaasiortusi? Tassa qineqqusaartugut kommunikkaartumik kommunit ilaanni tikkuarpaat kina piukkunnerlugu borgmesterissatut. Oqaatigerusuppaa Inuit Ataqatigiit siulittaasuattut. Kommunini tamani qineqqusaartoqarpugut borgmesterissatut piukkunnarluinnartunik. Sooq tikkuareerneq sila tusarnerua? Tassa qineqqusaartutta taanna nammineq toqqarpaat arlaat piukkullugu tikkuaallutik. Taamaalinikkut aamma qinersisartut ilisimassavaat Inuit Ataqatigiinni qinersigunik kina taava borgmesteringussava. Partiini allani qinersinermi taanna ersernerlupput maannakkorpiaq kommunini arlalinni. Taamaammat qineqqusaartugut taamaaliornerat uanga ajunngitsutut isigivara, qinersisartut nalussanngilaat suna qinernerlugu. Taava kisianni oqaatigerusuppara pikkorluttunik uagut oqalunngilagut. Uaguuna oqaluttugut imatut, innuttaasut pillugit, innuttaasullu illersorumallutigit, inuiaqatigiittut toqqartigu borgmesterit saniatigut suliffeqanngitsut. Borgmesterit saniatigut arlaannik suliffeqarfimmik ingerlatsinngitsut. toqqartigu marloqiusamik inissisimanngitsut assigiinngitsut paarlaattaqattaarlugit sulisussat. Toqqartigu innuttaasut salliutillugit inuit tamaviaartut sullisserusuttut soqutigisanik akulerutsitseqattaarnatik. Tassa taannaavoq Inuit Ataqatigiinni uagut erseqqissumik isummerfigisimasarput, Inatsisartuni partiit allat qanorluunniit isumaqaraluarpata. Taannaammat uagut tunniukkusutarput inuiaqatigiinni periarfissinneqassagutta, kommunini tamani piareersimasoqarpugut, borgmesterissatut aamma siuttussatut pittulluarluinnaqqissaartunik. Aap, qujanaq. Soorunami aamma qineqqusaarnermi suliassat suussanersut qineqqusaarutigineqartarput. Partiimmita suliassaq aalajangersimasoq ataaseq sorleq pingaarnerpaatut isigaat. Siverth K. Heilmann, Atassummi, sunammita? Aatsaat borgmesterimut tunngasoq oqaaseqarfigisinnaanngilara. Naatsuaraaqqamik. Piukkunneqarpugut Maniitsuminngaanniit borgmesterinngortitsinissaq. Sisimiuni inuttunerummanngooq ilaatigut Siumukkormiut tunuartiterpaluareerlutik oqariartuuteqarnerat tusagassiorfitsigut tusarnikuuarput. Sapiunnata oqarsimagutta qineqqusaarluta aamma Maniitsumi amerlanerussuteqartunik imaluunniit suleqateqarnikkut nassaarinnittoqarsinnaavoq suna ajornarami illoqarfinni nikinnerugaluartumi aamma misilittagaluni borgmestereqartoqassalluni. Ilaatigut uanga piukkunneqartunik ilaavugut. Taava. Suliassat? Suliassat, siullermik uagut Atassut kinguariartornikuusugut oqaatigineqartarpugut nungukkiartuaartut. Qummut aallaqqinnissapput suliassatta pingaarnerpaat ilagaat, kisianni pingaarnerpaarpaapput qinersisartutta qanimut suleqatigalugit aammalu suliffeqarfiit qanimut suleqatigalugit kommunitsinni aningaasarsiorneq qaffakkaluttuinnartoq suliffiillu nutaat aatsitassarsiorneq eqqatsinni aallartilersoq ilaalu suli isumalluarneqisumik aallartippata suliffipparujorujussuit aningaasarsiorfipparujussuillu pilersittussaavugut. Aalisakkanik suliffissuaq qaffasinnerpaamik saarullii eqqarsaatigalugit, tassani aningaasarsiornerput pitsassuarmik ingerlavoq. Taamaattumik isumalluaqaagut tamakku nangeqqinnissaannut. Inuutissarsiorneq sammineqarnerusariaqarpoq. Ajornartorsiutit amerlavallaaqaat eqqartukkagut meeqqat inutuallaaqaat taakkua unitsissanngilagut pinaveersaartitit millisissanngilarput, sullissineq pitsaanerulersissavarput, kisianni inuutissarsiorneq namminiilivinnissamullu aqqummut pikkorinnerusariaqarpoq partiit aamma allat. Aap, qujanaq. Partii Naleqqami. Uagut siunnerfigivarput nunap sinnerani inuit puigorneqaratik malinnaatinneqarlutik nunaqarfinniippata, isorliunerusuniippata, illoqarfinni, illoqarfissuarniippata assigiimmik ineriartortitsineq ingerlanneqartariaqartoq. Imaanngitsoq isorliunerusuni nunaqarfinni najugallit taakku akiliisuullutik illoqarfissuit kisimik ineriartortinneqassasut. Uagut anersaarivarput sapinngisamik suliffiit nutaat amerlanerpaat pilersinneqassasut minnerunngitsumillu aamma taakkunani sulisussat tassaasariaqartut kalaallit nunaanni inunngorsimasut kalaallit isiginnaartuinnartut misilittagaqanngitsutut nalilersorneqartartut taakku atorneqarnerulernissaat aqqutissiuukkusupparput aamma nunap sinnera Qaanaajuppat, Tunumiuppat, Kujataaniippat, Qeqqaniippat sapinngisamik atugassarititaasut pitsaanerusunngortinneqartariaqarput, assersuutigiinnarlugu Tunumi pissutsit massakkut ukiorpassuarni katassimavagut, taava tupigineqarsinnaanngilaq suliffiit nutaanik pilersitsiniarluta tappavunga massakkut ilungersuuteqaleratta, kisiannili uggornaraluartumik partiit ilaanninngaanniit oqaatigineqarput inukilliartortut allanilu suliffiit pilersinneqassanngillat. Uagut Partii Naleqqami taanna illuatungaanut sangutissavarput. Aap, qujanaq. Siumut? Aap, uani pingaartut tassa inuussutissarsiorneq inerisarneqassasoq. Imaanngilaq Atassut taanna pigigaa. Imaanngilaq partiit allat pigigaat. Partiit tamatta oqariartuutiginikuuarput inuussutissarsiorneq qaffattariaqarparput. Aamma mittarfinnut tunngatillugu inerisaanissaq taanna Naalakkersuisut saqqummiippaat 2015-imi Inatsisartut 30 aalajangerpaat tassani mittarfinnut inerisaaseqassasoq. Tassa suliffinnut nutaanik pilersitsinissaq avammut niuernissarput ammassavarput, eqaannerisumik maani nunatsinni angallanneq ingerlalersinnaassavarput, inuussutissarsiorneq takornariaqarnermut tunngatillugu kommunit periarfissarissalissapput inerisaanissamut tunngatillugu. Taavalu aamma inuusuttut suliffissaminnik tassani ilinniarfissanillu pilersitsiortorsinnaassagatta. Taanna aqqutissatut isigivarput, aamma Tunu eqqarsaatigalugu oqarsinnaavunga siorna politikkikkut ataqatigiissaartut peqatigalugit naalakkersuisooqatigiit akimorlugit tassa tamavimmik Tunumut Tunngatillugu immikkut ittumik suliniuteqassasoq aalajangerteqarnikuuvoq. Aamma saniatigut Qaanaamiittoqarnikuuvoq iliuuseqartoqarniarluni. Imaappoq avinngarisimasut tassiinnartaatitut aamma suliassaqarfittut isigivarput, aamma iliuuseqarfiginiarparput, aamma naalakkersuisoqarfimmi taamaattumik pilersitsinikuuvugut, atorluartariaqarparput, tamakkua assigiinngitsut, aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortanngortussat allatigut qanimut suleqatigalugit tassiinnartaatigut inerisaasariaqarpugut. Mittarfinnut tunngatillugu oqariartuutigineqaqattaartarpoq, uagut partiiminngaanniit uanngaanneersoq, Inuit Ataqatigiinninngaanneersoq, tassa uagut taakkua pilersipparput, uagut piuaarput tassani aalajangerteqartut allatigut. Kisianni taamaattoqanngilaq. Inatsisartut tassa 30 aalajangerput mittarfinnut tunngatillugu sulisoqassasoq, Ilulissani tallissooq, Nuuk tallissooq, Qaqortoq nutaamik pilersinneqassooq, Qeqertarsooq nutaamik massakkut aasamanna misissuineq aallartissooq, Qasigiannguit, Kangaatsiaq, Narsaq, Nanortalik, Illoqqortoormiut, Tasiilarlu, ippassakkunni oqaatigineqartarpoq, unitsinneqarpoq, Demokraatininngaanniit mittarfinnut tunngatillugu Tasiilariit unitsinneqarpoq. Ila taamaanngilaq, suleqataavugut, tappakkua aamma eqqarsaatigalugit sulivugut, periarfissarititat tamaat ingerlavugut, nuna ataasiusoq, inuiaat ataatsit kiffartuunniarpagut, aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamarmik taamatut eqqarsarput. Inuuneq kiffartuukkaat, imaanngilaq taamaallaat partiiqatitta kiffartuunniaraat. Qujanaq. Qineqqusaarnermi suna pingaarnerpaatut suliassatut aalajangernikuuisiuk Demokraatit? Tassa siullertut tukivitassarput annertunerpaaq kommunini unaavoq meeqqat atuarfii aammalu isumaginninnermut suliassat, taakku annertoorujussuupput. Isumaqarpunga aamma nukersorfigisariaqartut taakkua. Taassuma saniatigut inuussutissarsiorneq, namminersorneq aammalu nutaaliorneq inerisarusupparput. Tassani aningaasarpassuit aamma kaaviiaartut amerlanerulissammata. Uani siullertaasat meeqqat atuarfiat taanna salliussava? Isumaqarpunga salliit ilaanniittariaqartoq, inunnik isumaginninneq meeqqallu atuarfiat. Namminiilivinnissaq eqqartorneqaannavippoq, namminiilivissinnaanngilagut meeqqat nukittuut pilersinngikkutsigit, meeqqat nukittuut pilersissagutsigit meeqqat atuarfiat, inunnillu isumaginninneq kivinneqartariaqarpoq. Taamaammat aamma uani oqaatigerusuppara, aasaq Sermiligaamiippugut Kimmili Nivilu, inuit Sermiligaamiittut oqarput sulerusoqaagut, soorunami Nuummut tikisinnianngikkutsigu, soorunami Tasiilamut tikisinnianngikkutsigu. Periarfissat ammapput, oqartoqassanngilaq Demokraatit nunaqarfinni matooriniartut, periarfissiiniartugununa uagut. Taamani asuli Demokraatit oqaasertalersorfiginissaa tulluarsorinngilara. Periarfissaniguna uagut ammaasserusuttugut, kalaallit atorusoqaagut aamma uagut periarfissanik sinaakkusersuissaagut uagut. Aap, qujanaq, IA. Inuit Ataqatigiinni massakkut kommunimut qinersinissatut pingaaruteqarluinnartutut isigivarput. Innuttaasut qanimut oqartussaaqataanerat kommuni kattussuunneranni ajalusoornikuuvoq, pingaartinneqarunnaarnikuullunilu kommuni ilaanni. Nunaqarfinni aqutsisut massakkuminngaanniit pisariaqarpoq aningaasanik oqartussaaffinnillu aqutassaqaleqqissasut. Ulluinnarni aalajangeeqataasinnaassasut inuussutissarsiornikkut suut ineriartortinneqassanersut nunaqarfinni taakkunani ataasiakkaani. Illoqarfiit aqutsiviunngitsut taakkunani aamma illoqarfinnilu sinnerini najukkani ataatsimiititaliap pilersinneqassapput, innuttaasut aamma ulluinnarni toqqaannartumik aalajangeeqataasinnaalerniassammata kommunerujussuarni massakkut tallimaalersussani. Inuussutissarsiornikkullu Inuit Ataqatigiit Arlalinngorpasilerput. Inuit Ataqatigiit aamma uatsi taakku. Kim Kielsen, nappaavutit. Uani tassani suliassat pingaartupilussuit ila akisussaaffinnik aamma tunniussuileritta. Tassani akisussaaffimmik tigusaqartinissaat taakku. Tigusisussat piareersimassapput aamma soorlu assigiinngitsunik ilinniarfinni nuussigitta avatangiisai allallu piareereertussaassapput. Taamaammat uani akuersissutit soorlu massakkut aalisarnermut akuersissutit allatigullu ingerlassagutsigit qanga imaattoqartarpoq, kammalaatigut tunilaassavagut allatigullu. Taanna oqallisaanikuuqaaq, aamma Siumumut tuttarnikuuqaaq tamanna. Pissutsit tamakkua qimannikuuagut, massakkut naalakkersuisooqatigiit aalajangertarput, aajukua malittarisassat, sinaakkutissat, inerisaanissannut tunngatillugu periarfissarititat, kommunini ataasiakkaani massakkut, soorlu Kujataa eqqarsaatigalugu allaat 11.000 tonsit massakkut taqqavani tulaanneqartalernikuupput aalisakkat, ila inerisaaseqarput tassiinnartaatigut, aamma taamaammat Tunumi tassani taamaattoqassooq. Avannaani aamma taamatut. Imaanngilaq Hansi kisiartaalluni akuersissutinik naalakkersuisooqatigiit aajukua tunniussipput periarfissaritit assigiinngitsut kommunini tassani akisussaaffimmik aamma tunisarpaat. Massakkut licensinik tunngatillugu akisussaaffik kommunini tunniunneqarpoq. Taavalu saqitsaateqarpat Taava immikkut ittumik qinnuteqartoqarsinnaavoq periarfissat assigiinngitsut naleqqitaraliit. Aqqutissat tamakkua naleqqitaraliit iliuuseqartariaqarpugut. Aamma tamatta oqartussaaqataanerani oqarusurpunga. Tamatta pisussaaffeqarpugut qinersiartussalluta. Innuttaasutut pisussaaffigivarput taanna pitsanngorsaanersarissat taamaaliortariaqarpugut. Arlaatigut innuttaasut kaammattortariaqarpagut partiit tamattaalluta sapinngisamik kikkut tamarmik qinersiarteqqullugit. Avaqqunneqarsinnaanngilaq. Imaassanngilaq massakkutut 60 procentiinnaat qinersiarterput. Taava qinersisoqareerpat ilarpassui maalaartut allatigullu ingerlatsiniarnermi allanullu ukua sassartut ajoralugu uffalu nammineq qinersinngornatik. Aap. Siverth K. Heilmann, Atassut, nappaavutit. Sundaqaat taama sivisutigisumik oqalussinnaatitaasaravit. Uani apeqqutigineqartut akivakka. Aatsaannguaq. Taava appiunneqarpunga Naalakkersuisut siulittaasuanninngaanniit Atassut tassani taanna kisiat sulliniarsarigipput. Taamaattoqanngilaq. Inatsisartuni kommunimilu inuutissarsiornermi uagut politikkeqarpugut pitsassuarmik. Aammalu immersuisaqaagut partiit, partiit politikkerput tigugaluttuinnarpaat. Qujanartumik aamma taanna pitsaasumik ingerlatarput. Siulittuutigisartakkavullu Inatsisartuni oqaatigiuartuakkagut pitsassuarmik ingerlajartorput. Ingerlasariaqarpoq Atassut tassani avaqqunneqarsinnaanngilaq. Tassani peqqutaavoq uagut pikkoriffigatsigu suleqatigiissinnaaneq aamma pissaaneqarniutiinnarani naalaarsinnaaneq, oqaloqatigiinnissinnaaneq, siunerfeqarsinnaaneq, taavalu piviusunngortitsisinnaaneq. Isumaqarpunga taanna assersuuterusaaginnarassi taanna pikkoriffigilertariaqarassi. Aap. Kim Kielsen, akissuteqalaassaatit naatsumik. Aap. Uani. Tullinnguupput. Tassani oqariartuutaanut tunngatillugu. Siverth oqariartuutaanut tunngatillugu. Naalakkersuisut siulittaasuat. Massakkut partiit siulittaasuat maaneerappugut. Taanna eqqaamaneqassooq partiit siuttui maaniipput. Taanna aporaassinnaaqaagut. Kisianni oqarusurpunga uagut Atassut partiit politikkiat tigunngilarput. Ilissi partiisoq ingerlapparsi, Siumup politikkeqarpoq aamma nammineq, aamma Naleraq peqarpoq IA-llu Demokraatillu. Taakku ataqqisariaqarpagut, aamma sulinerit tamakku assigiinngitsut suleqatigiinnissamut tunngatillugu ingerlattariaqarpugut. Suleqatigiinneq nunatsinni partiit akornanni annerisariaqarpoq. Kiffartuussassagut taakkuinnaat inuit nunatsinniit kalaallit. Aap. 56.000. Partii Naleqqammita politikkia qanorooq? Aap, tassa ilumooqqissaarput Kimmi oqarami aalisarnermut tunngasut. Naalakkersuisooqatigiit tunuliaqutaralugu uanga sulivunga taakku piumasaat tunngavigalugu taanna suleqatigiinneq nuannersupiloorujussuuvoq. Taava uagut Partii Naleqqami kissaatigaarput suleqatigiinneq annertunerulertariaqartoq uagutsinnut mattussorluta ineriartornermi ingerlasinnaannginnatta assersuutigiinnarlugu kommunit inuttunerpaartaanni qineqqusaarnermi Demokraatini oqariartuutigineqarpoq. Uagut makkununnga partiinut allanut matoqqavugut taamaalilluta Inuit Ataqatigiinnut ammavagut. Ila qanoruna innuttaasut sullinniaraat, imminuinnaq sullinniarpaat. Uagut innuttaasut amerlanerpaat sullinniarpagut uagutsinnut taamaallaat sulissugata ikaarfigisinnaasagut ikaartarfiit amerlisartuartariaqarpagut naggataatigut ilagut mattussorlugit pilerutsigit ikaarsinnaajunnaarutta taava kisinngorutissaagut taanna inuiaqatigiinni kissaatigineqanngilaq, kissaatigineqarpoq amerlanerpaat tamatta suleqatigilertariaqartugut. Neriuppunga Demokraatit tassuuna aalajangereernartik allanngortissagaat tamanullu ammarlutik tassa Demokraatit piumasaa malillugu innuttaasut assigiimmik sullinneqassammata. Aap. Partii Naleqqami uagut taanna suliariniarparput. Aap, Demokraatit isumarsi allanngorpa? Isumaqanngilanga allanngortoq. Uani oqaatigerusuppara uanga inuttut Kimmi tatigilluinnarpara. Kisianni Kimmi partiiani inuit aamma aalissassimaarsisut amerlatigitillugit. Uanga partiini ajunnginnerpaavoq Inuit Ataqatigiit qinissallugit Kommuneqarfik Sermersooq. Kimmi suleqatigisinnaaqaara aamma Kimmimut suleqataasut suleqatigisinnaavagut. Kisianni illuatungiliuttut nammineq partiiata iluani taama amerlatigitillugit aammalu taama inittutigitillugit suleqatigiissinnaanngilagut. Taamaammat taamatut oqariartuuteqarpugut aamma isumaga allanngornavianngilaq, isumarpullu allanngornavianngilaq. Aap. Siumummi inituniuppallaarpisi Kimmi? Uani ippassiamikkunni taanna tusagassiortunik sammineqareerpoq massakkut uagut oqariartuutigereerparput inissat tassa uaniipput. Taavali aamma partiit siuttuat ataasiinnaavoq aamma taamaalilluni Siumup siulersuisui taakkua assigiinngitsut suliat toqqareernikuuaat taava massakkut uunga ingerlavugut soorunami arlaatigut makikkiartoqartarnikuuvoq aamma taamaattoqarnikuuvoq ukiut kingulliit marluk affarlu. Kisianni isumaga naapertorlugu unipput massakkut ingerlasariaqarpugut Siumut ataatsimoorluta kiffartuussassagut innuttagut pingaartillugit salliutillugit Uani inuttut ataasiakkaat imminnut taamaallaat anguniakkagut ataqqinaatissamik ujarlerneq unittariaqalerami. Kommunalpolitik iluaniippat Inatsisartuniikkaluarpalluunniit innittat kiffartuussassagut salliillugit imminut sullikkutta qinikkat akornanni taava susassaqanngilagut taava Mati aajinnga. Ui. Aap. Inuit Ataqatigiit partiini suleqateqassimaarpisi? Partiit tamakkerlugit suleqatigisinnaallutigit Inuit Ataqatigiit massakkut ukiut 40-nngortunik takutipparput. Oqaatigerusupparalu aamma ukiuni tulliuttuni inerisaanissami aammalu inuussutissarsiornernik siuarsaanissatsinni tigussaaqqissaartunik Inuit Ataqatigiinni anguniagaqarpugut. Paamiuni imermik tunisassiornissaq taanna piviusunngortissavarput. Tasiilami tunitsiveqarnissaq aalisakkeriveqarnissarlu nutaamik taanna piviusunngortissavarput. Ittoqqortoormiuni aamma tunisassiorfeqarnissaq inuussutissalerinikkut tiniteqilaamik allaat aamma takornariaqartitsinikkut immikkut inerisaanissaq, Qaanaami piorsaaveqalernissaq, sorpassuupput uagut piviusunngortikkusutagut aamma avinngarusimasuni, malugisinnaavarput tutsuiginassuserput taanna tigulluarneqartartoq, aammalu partiitsinni ataatsimoorluarnerput taanna tutsuiginassusermik pilersitsisuusoq. Taamaammat Inuit Ataqatigiit piareersimavugut massakkut kommunini annertunerusumik akisussaaffimmi aamma tigusinissatsinnut. Suliassanik, suliassaqarfinnik kommunit aamma tigusinerunissaat angussagutsigu, kommunit namminneq kissaatiginikuusaat, ukiut siulliit 9.13-imut munaasiit aqutsineq eqqaaneqallatsiarpoq. Kommunit tassani, ukiuni tassani namminneq kissaatiginikuuaat utaqqeqqaalaarlutik, piareersaqqaalaarlutik aatsaat akisussaaffinnik namminersorlutik oqartussanik tigusissallutik. Massakkut piffissanngorpoq aqutsilluarnikkut, innuttaasunillu qanimut peqataatitsileqqinnikkut, inuussutissarsiornikkut siuarsaanissaq eqqarsaatigalugu akisussaaffinnik tigusinerunissaq kommunit akornannit. Taannalu kommunini suliassaavoq. Naalakkersuisuni piareersimaqaagut akisussaaffinnik tunisinissatsinnut kommuninut. Kommuninili massakkut suliassaq eqqartorparput. Aap. Taannaavorlu pingaaruteqartoq. Sara Olsvig, tassalu akissut kingulleq. Tassa apeqqutaaginnalerpoq partiit qineqqusaarnerat aqagu qanoq iluatsilluarsimatiginersoq takunissaanut, aqagumi kommuninut qinersussanngorpugut. Eqqaamallugu qinersiguit tassaammat tamat oqartussaaneranni periarfissat atorluarit, qinersiartorniarna eqqaasitsissutiginnassavara. Uagut taama aqagu unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut qinersineq pillugu aallakaatitsissagatta, unnussiorluarisi, qinersilluarisilu.